Коронавирус ма руадзын тыххӕй Дзӕуджыхъӕуы сӕхгӕдтой фӕлладуадзӕн фӕзтӕ ӕмӕ парктӕ. Дендрарий, Нӕртон, Сӕйраг ӕмӕ Олимпаг парк, стӕй Сапицкийы фӕз дӕр сты ӕхгӕд. 6 апрелмӕ Цӕгат Ирыстоны ӕхгӕд уыдзысты базарадон центртӕ, базартӕ ӕмӕ дуканитӕ. Ахӕм уынаффӕ рахаста республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Нырма уал фӕткмӕ гӕсгӕ кусынц хойрӕгтӕ кӕм уӕй кӕнынц, ахӕм базартӕ, афтектӕ ӕмӕ дистанцион хуызы чи кусы, уыцы дуканитӕ. Сӕ куыст ӕрлӕууын кодтой музейтӕ, фитнес-центртӕ, кинотеатртӕ, стӕй ирхӕфсӕн мадзӕлттӕ кӕм цӕуынц, уыцы уагдӕттӕ, се хсӕн ресторантӕ ӕмӕ хӕрӕндӕттӕ. Сегодня продолжена работа по выявлению объектов, которые не приостановили свою деятельность в соответствии с указом главы республики. Управлением Роспотребнадзора и волонтерами Общественного народного фронта выявляются данные объекты. Объекты, на которых не приостановлено функционирование на сегодняшний момент, будут приостановлены в судебном порядке. Специалистами Роспотребнадзора в отношении них будет вынесен протокол о временном запрете деятельности с последующей передачей в судебные органы.